Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecinta PJR Official dimanapun Anda berada, semoga semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Tari Randai adalah salah satu kesenian tradisional yang ada di Sumatera Barat, khususnya Ranah Minang. Tari Randai ini merupakan perpaduan seni bela diri, pencak silat, seni tari, dan seni peran. Tari Randai biasa ditampilkan di acara-acara pesta pernikahan atau dalam bahasa Minangnya barale, dan di acara pemerintahan, dalam acara penyambutan tamu. Oke, pada malam hari ini di Jorong Sungai Mas, Nagari Sarwaso, akan ditampilkan kesenian tradisional Tari Randai yang berasal dari Luak Bulu, yaitu Luak Limo Puluh. Oke, sebelum lanjut, jangan lupa like dan subscribe serta share PJR Official supaya dapat berkarya lebih baik lagi. Mencari Tanjung nan tajoro, maliye padang nambaliku, rintang manyumpik jawa nembak, gilo barambung si Pak Rago. Kalau Pak Masya iko juo, runtuh adat kupak pisoko, karam limbago nan tajoli. Memuak kok sampai ke pengubah, lalu ketore kok binaso. Ayah tak rela tentang itu. Asa nandoga rasu ayah nak, kok duduk unyilah tampe, kok tagak ambillah untuk. Salah tagak sila komudo, salah tukang binaso kayu. Kurang alim rusak agamo, kupalang tadi nagari binaso. Ilang bansur na barome na ilang arono de panyaki lipo adat na tahu nak dan kasuo namba itu elo lah buyang bajabatan. Pilih ada anak salah satu dia teh nanti go para karo. Bago batani jadi juwo nak sayangi sabi kita bilang tanam sagalo nambah pucuk taruh sagalo nambah nyawa sifatnya yakin jota wakal. Jika mengaji jadi juwo nak mulia ya izin ya relakan rak alim palito hati tulua bendang caminya tarui ayah dan ya sayanya landai rang kampung mulia kalazatan. Jika menggale jadi juwo pilih dia anak salah satu dia nanti go para karo. Mano ya panduambu mandanga kutu dari ya sajuk rasanya dalam hati ya senang anggota tujuannya aluran diri badan ambo ya iyo bana bak kato yang tadi ambo nalintang barambung rambung kasih ya gilo barambung si Pak Rago rancak dewa ini aja bangun dia ya gilo main-main saja. Aluran diri badan ambo ya hati tani nak ura selu sambil memecah langkah hati tani nak merantau eten keluar nanti go nak lalu karena 50 tapi baalah mengatakannya ya tapi itu tidak amil serupa nak botaru pulang maklum pada ayat lah bijak buyong baru dia lasan siang bujang bakato sino jo malu nan dibilang kayo jo bansai nan dibilang nyato pamenan tiu ari karucuk bidua talenggang nak basampan jo tadi guri dinan suli banja batenggang tandora pandai bermain budi nanya lah kamu nak kamu jo gelombang nak tinggi nak kamu jo makuto pakaikan adat jo limbagono dapi manggale tak jo pokok mulia banyago tak jo piti pakaikan adat jo limbagono nak lurus dengan tangi tali nak kokoh paham dikunci nak mulia tepati janji anak ko iyo kamanggale eten keluar nanti go luak agam nyo tanah data nak tarwih keluar 50 simakkan bana de anak tatu pahamin bana de buyong jale-jale mulia ya tunjukkan inggo jo batik
Asa na manamulu agam na salili Gunung Marapi, Salingka, Gunung Singgalang, masuklah gurun pada sikit. Itu lambatnya dua agam. Nan ba namulu kana rasa na nan ba batu bungo sa tangkay, ba sungai, ba kayu taro, ba tabe, ba sawat tengah, nan ba pasa di balik labuh. Itu ba namulu itu. Dawa gadang sa tampambanya makan na orang sigolua nan dibuat ini moyang gitu. Ni dulan namanya ibu nak Indokio namanya bapak. Tahu manurak sampean tagak dak. Pandai maratuk sampean duduk. Itu lawari dan dijawab sini kita sabut itu. Baru alam kampung pasisir di dalam luak tanah data dua boleh ketua di sana. Nan babosa ka ampe balai badaulat di batuan sainggu pencura jo Ilia. Ilia pada tua mudia batuan tuan kadi di padang gantiang andomo di Sarwato Patya Mangkudun di Sumanya tuan gadang di Patipuah kitahnya ka Sungai Taruk bara di basa ka Pagaruya. Tagaklah coreng kuning nak tagaklah tunggu jo Marawa itu tenonyo kampung Barajo. Awas anak-anak si Cekwe. Nuang dan wayang. Anak ko iyo kamanggali na SM kalua nanti go. Luwa agam jo tanah data dak taruh kalua 50. Rantau nan jauh kadi jalan. Sa tibo banja di kanan. SM di koto orang Pangkalan. Lubuk nago namonyo kampung. Kape Panji namonyo dusun. Pakia bagala rajo walim, sapia balahan jurai, aduk badan dia yakto. Kami sarumpun nambak sarai nak nyato sedikit nambak pisang, nambak pinang di baladu, baik tu bana tuan daknyo. Tapi bala mengatukan nak dek nasib pebalain jerong, awak dironah kotointan, inyo dironah ketua Pangkalan. Satibo banja di sana. Minta secara penghidupan di mana kasanang badan awak. Jalai manbilang jauh doang nak usah menyabut balik turingan. Tunggang no yakin paragokan paham ibana tule banja. Nak kanuang janyo ayah. Anak ko iyo kamanggalit etel keluar ng tigo. Luak agam do tanah data dak taruh keluar 50. Rantau nan jauh kadi jalan nak jalan nan sulit kadi tampuh. Kaba barito nan ayadanga etel di labuh kilo 3 nak di lereng ngaresiano di lurah Sabatang Talang di bawah banca simamu rang panyamun ado di sana. De ayah badu nelesan tu. Surang pandeka alam tadi kapalo panyamun kilo 3. Sati kalau sati karasau, sati ke kolam Singapura. Surang menamo pandeka tungang malumui nak rang bagak nan tunggang hilang. Usah lebana nan kata sabut, ancah kok nyaon nan kata sabak. Aluran diri badan buyong, balun batunjuk bajari, tantangan silik dengan mancak ataupun garak jogari, cara tulang dan nampe. Mana nanti banja satu siku, nak boleh nak ya panggil pandeka sukan. Kalau mbak itu kata ayah, utang dah ambo menantikan. Pandeka sutan orang namijak, tunggak jalu jua kodong insan. Pandeka kamani malataga, ado sabuah kan kasukan. Ampun Tuhan ku aliman tuah pada diri badan namu. Nak lambe bukan salah ampun jua badan namu. Manangai indah-indah di waktu sasiro darah di dado puak bato yang angoto satu Tuhan. Apalah sebab karena Tuhan papakan pada wambo puak nak sanang dalam hati nak tunu dalam keokiong. Manalah pendeka aja nyu ambo. Mulanya pendeka de ambo imbo. Diduga musim bak sini. Rai tersimpan kadi kambang. Batin talogo kamu buka. Simak de pendeka maknanya.
bukan kau bugih nama rampak indak tolanunan balangga, bukan sirando dapat malu, bukan kau di banjaran sakit indak doambo nan damam. Kok manjang tiak samuan kuku, kok bakato samuan lidah. Lulan diri anak kandung nyato tatito kadang elok, osa takona kadang bayak. Ati tene nak manggale eten kaluak nanti go luak agam je tanah data tak taruh keluak 50. Lulan diri badan limpan manyamudo balun batunjuk abajari tantrangan silik dengan mancak ataupun garak jogari cara tolang kanan nampe. Itulah salam nan tahun juga pulang maklum pada pendeka. Kalau betul kata batu, utang ni ambil maja petando isim dari batu. Lah. Kayak ini caranya. Sarawak lu. Kalau kagak lagi Sarawak kalau orang sidik ya mau. Mano tuanku alim tua sanaran diri banyak mudo. Olah batu yuk bajaran tantangan silik dengan mancak atau korang dengan gari. Kato terserah pada orang kaki. Manolah pendeka aja nyamu. Mendengarun yang dari pendeka. Sajuk ratunya dalam hati. Sunyi dalam kira-kira. Sanang anggota katujuk. Nankan batu latu kini pendeka. Nak jalih siang mbak Ari, nak nyato tarang mbak bulan. Badua kita mantasan banyak mudo, sehingga ujung lamanan panjang, mbak pikir nanti pendeka. Kalau baik tu kata Datuk, ambo menurut tentang itu. Nak kandung sampun urunnya. Sepanjang imanek dari ayah nak atau pengajar dari pendeka, jika siang jadikan tungkik nak, baru malam jadikan suluh. Sadat siaknya kailang, sapan cuang dia kaputih. Asal yang ango ikan nak niki kadio dio pacok imanai anjalai dilupukan. Tak nampak. Anak ko iyo kamanggale eten keluak nanti go luak agam yo tanah data nak taruh keluak 50. Hari iko hari denelo nak galah salapan mengatakan kutiko limo menunjukkan. Samantara hari baru tinggi bana nak rantau de aja anak jalan anak bajalan lah sekali. Sambutlah salam sandonya rela nak abi gawa di dunia. Itu anak jalan menjadi penungguan. Manulah ya kandu ambo. Sepanjang iman naik dari ayah atau pengajar dari pendeka, kadi paci arek kadi ganggam kue. Kok siang ambo patungke ya, bila malam ambo pasuluh. Sadatiak nyau kailang, sepancung lihia keputih. Asal yang ango ikan, miki badio dio batuang, iman naik aninda ambo lupukan. Kini baik itulah dek ayah. Sementara hari belum tinggi bana ya. Rantau dek jauh tambo jalan. Ayah tinggal ada ulu. Ambo berjalan hanya lain.
banjamu banjai inyo sakali lalu bajalan banjai inyo penanda rinde mama oi lai koto intan anak amanja nang rambunoi leko mama ơi lại tarung abangnya badan rambunoe letar yo nande ya kinde mama ơi banja bajalan banja ane rambunoe lena antalan suang bayang ronang deh mama oi lai ujung batu sama mama oi la ujung di jalan jalan deh mama oi lai kita lena anyor singke sadar deh mama oi lai kapaguna
leka satu beban jande mama ơi lại đi pangkalan pune banjau loti halana lalu barang tinde banjai nyodi tapian lalu baran ile banjau ladi tapian Jatuh boleh lari. Talata andai lemah olah sakutiko lalai kabarali ada mama olah tentang itu karena buan mama elah simpang hatiku elah iyo kadiri mama arambuna kasihan bajalan agadi mama arambuna kasihan lalai niya kasihan mama olah tampe mandi lampuan mama lampuan na panjang ya mama nampuan mama Allah buana na panjang Nambe ewakin bemaram benabajalan lalai kini lati bemama enya bisa tiang lalu nyosudin mama elah banjamudo lalu nyosudin mama elah banjamudo
musim bak dulu iyo bana bak katorang. Ditarik daun kemelu dibawa turun ke bawah diracun bogor sakit kadang pisawa joliliran. Pusangkolah si bodoh latakanlah patiang balau. Rasulah indah dosa mungkin. Asal Allah menggorakan. Subak juga tang bataraju kasihan banan Allah subah. Sungguh pun kata Allah itu semua menyerah kepada Allah. Kandak irabai baca barisan subak dengan kantang. Arah ini sepanjang lagu domba-domba sepanjang jalan. Nak nyatu niat ko sampai nak usah tahu wala salamai barangnya itu agak sedetik baat pikiran hati kalian yang tak bajai sudah jarang pun kemamasan nak dan kemali kabangkalai rambut agak sekut itu orang pun milangan bumbang sumarak kotorang pangkalat ayam panai bulutan luang. Kalau serupai kopi ni rambut kait di malanan menyalkui orang di malanan membobo orang bukakan batin dan sungguh nak sangat mama memikir manalah mama kanda mambo ampun baribu kali ampun antak baktikan bak panjai sawa bak kulingkan maliik banang nalah kusut menangis bangkalai nan tak sudah ukuran tubuh badan diri pakaian rambut setiap hari kain babun tiang tak bajai sulitlah rambut kama makai nak jari tatuo nan tak siap tulang ma'alin pada mama setinggi-tinggi melanjang lah tidur di awal-awal turut ke tanah jauh lah habis jangka jalan siang dikubak kulit jengki tarik bangbalah batu mandangnya kata dari rambut kanang rasulnya dalam hati tajuk di dalam kiro-kiro malah baik pun kata rambut menanti rambut satu tiga utang di mama mempalalu